casi choco. Che, está re flojo. $6.55. Ah, acá es. Manzana de casa 4. Se dobló toda la porquería. Capaz que el de que tengo ahí le va. No, creo que no es.
Esta es manzana H. A la casa 4. Hola, ¿manzana E? Sí. ¿Casa 4? Sí. Dale. Ah, ahí está el número.
queda hermoso. Esta gana. Chile 326. Buenas. Pero sí, demasiado. Tuve una hamburguesa y una... ¿Eh? Y una papa, sí. 2050. ¿Vos pasaste por el mercado? Dale. Estamos entonces. De nada, chao, chao.
Ahora te veremos a por Chile 530. $3.50, 3. Ahí está, gracias a vos. Buenas noches. Bueno, un lomo, el 5 mayo casi 48. Vaya, te colé. Bueno, acá básicamente estaba buscando la dirección porque no la encontraba.